Белдзяржстрах быў і застаецца лідарам страхавога рынку нашай краіны. Яго доля ў агульным страхаванні складае 46%. Брэсцкае прадстаўніцтва з'яўляецца ключавым у рэгіёне. На яго долю прыходзіцца звыш 20% узносаў па ўсіх відах страхавання вобласці. Паслугамі Белдзяржстраха карыстаюцца такія вядучыя прадпрыемствы, як Санта-Брэмер, Савушкін прадукт, Гефест, Сцім, Анрэкс. Сімбіёз інавацый і традыцый – тое, што звязвае Белдзяржстрах ужо не адно дзесяцігоддзе. Белгосстрах в настоящее время осуществляет страхование по более чем 100 вариантам страховых услуг, в том числе по 84 видам добровольного и обязательного страхования. Нами уделяется очень большое внимание таким инновационным вещам, как активные продажи, развитие кросс-продаж, бесконтактное страхование. Сёлета ў брэсцкім філіяле абсталявалі сістэму электроннай чаргі, што дазволіла пазбегнуць чэрг рэальных. Навінку ўжо ацанілі кліенты кампаніі, як і абноўлены сектар апрацоўкі дакументаў у аддзеле ўрэгулявання страт на транспарце. Тут хутка і дасканала вырашаюцца ўсе пытанні, звязаныя з аўтастрахаваннем. Паслугамі добраахвотнага страхавання медыцынскіх паслуг у рэгіёне карыстаюцца звыш 32 тысяч чалавек. Гэта дазваляе атрымліваць высакаякасную дапамогу не толькі ў рэгіёне, але і ў іншых медустановах рэспублікі. С особой внимательностью мы относимся в своей работе к страхованию имущественных интересов граждан. Это направление я считаю приоритетнейшим в страховании в городе Бресте. За текущий год представительством произведено более 1000 выплат страхового возмещения только по имущественным видам страхования на сумму более чем 390 тысяч рублей. У кампаніі ствараюць утульныя умовы і для работы сваіх супрацоўнікаў. Коллектив Белгосстраха в настоящее время очень молодой. Средний возраст наш составляет 35 лет. Но, несмотря на молодость сотрудников Белгосстраха, все они очень грамотные, энергичные. Вялікую увагу ў кампаніі надаюць сацыяльным праектам і рабоце з дзецьмі. Традыцыйная акцыя «Белдзяржстрах дзецям», якая праходзіць напярэдадні летніх канікул. Удзел у іншых валанцёрскіх праектах. Напярэдадні свайго прафесійнага свята правялі конкурс малюнкаў «Страхаванне вачыма дзяцей». Кампанія сваёй штодзённай працай даказвае: стварэнне самых утульных умоў для сваіх кліентаў – задача прыярытэтная. Хочу пожелать всем страховщикам удачи в нашем нелегком труде. Пусть воплощаются все новые идеи, обеспечивая конкурентоспособность и дальнейшее развитие страхового бизнеса в нашей стране. Хочу пожелать всем нашим партнерам, клиентам счастья, благополучия, уверенности в завтрашнем дне, мира и добра в семьях.